For us, every day is a new opportunity to make sure our first impressions are always our best and to see possibilities on the horizon, to make our facilities and services more accessible and find freedom all around us. With a location proximity to active markets, with a liberal air transportation policy, that daily pursuit is how we turn everyday opportunities for you. For all destination marketing support, customized packages for new existing airlines and operators, and for a highly ranked tourist destination, the Gambia Civil Aviation Authority is here to serve. We regulate air transport, operate and manage BIA technical requirements merged with commercial considerations. We have experienced and well-trained aviation professionals to cater for your needs. For investment opportunities in building airport hotels, shopping malls, playground for children, do contact us on 4472 831, 4472 893. Gambia Civil Aviation Authority. We go beyond daily. Stewart and Co. Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart and Co. can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish. For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you're applying for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals. Stewart and Co. Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com. Can't do small or big projects with the same dedication and commitment as we do. With a reputation as the leading printing company in the country, when it comes to major projects and innovative solutions, we always deliver in high quality, thus receiving the trust and confidence of our clients. From the moment your order is placed to when it is delivered, we believe in exceeding expectations from the sales manager to the production team, the account manager, and the person delivering your material. We have state-of-the-art equipment and a highly experienced and competent workforce that enables us to deliver top quality work on time. At reasonable prices, we provide our clients with multiple solutions, right from conceptualizing, designing, printing, binding, publishing, and distribution. For all your printing requirements, we are strategically located at the Sankum Silla Highway. The Gambia Printing and Publishing Corporation. We print what you desire. Introducing Gamtel Corporate Internet for home use, Sihu. Everyone at home can be online at the same time and for less than you think. Now Daddy can be home early and Mommy and Dad with the family can all have fun together. You can now complete your work at home with our stable, secured and super fast home broadband fixed wireless internet. Home internet couldn't be faster. Download, stream videos, research, play games, learn online, and work from the comfort of your home. You can do with the internet. Join Gamtel Sihu today and enjoy the fastest home wireless broadband internet at an affordable monthly subscription. Gamtel, creating a brighter future in communications. Africa's e-commerce sector is booming, and the Gambia, of course, is no exception. As a matter of fact, research has shown that the continent may be the next emerging market as far as e-commerce is concerned. Research has also shown that in 2017 alone, Africa's e-commerce sector made a record of about 16.5 billion US dollars in revenue, and that's just in 2017. And forecast has also shown that the sector will make over 20 billion US dollars in revenue by 2022. And of course, welcome to yet another edition of Kerr Fatou. I am your host today, Sarjo Brito. And in the studio, we are happy to host Lamin Jaiteh, who is also the country rep for one of the emerging e-commerce businesses in the Gambia, known as Baluwo. Baluwo. Welcome to the show, Lamin Jaiteh. Yep. Coming up on Kerr Fatou. To the store owners, how do you get to them? Okay, and how do they benefit from this service? Yeah, the store owners, okay, they benefit a lot. They benefit more than the, I can say, Baluwo itself. The date is finally here. Gamcell and Rotary Club of Brusubi is giving out this brand new Korando SUV. Text CAR, CAR, to 900 and grab your chance. The grand raffle is on the 30th March. The more you text, the more chances you win. And remember, every SMS you text could save someone's life. There is more to win before the grand raffle. You could win televisions, smartphones, fridge freezers, and many other special prizes at the end of every month. Text CAR, CAR to 900 and increase your chances. A brand new SUV Korando awaits you on March 30th. Rotary, making a difference. Gamcell, yaay boroom. Online selling is not easy at all. As a matter of fact, it is a daunting task. Even giant companies like Amazon and eBay has no interest whatsoever in the African market. Why did you venture into this, and why was it necessary for you to bring it to Gambia, to be specific? Okay, first of all, I would like to thank you for hosting me on this Kerr Fatou show. Okay, I am Lamin Jaiteh, the representative of Baluwo in the Gambia. And the reason why we want to introduce this thing in the Gambia here is to make life easy and simple for the diasporas. Yeah. But not just for the diasporas, didn't you want to also look at the structure in the Gambia? Yep. Because right now we know that the service is only being used outside the Gambia. Sure. But what about Gambia in itself? Yeah, we also have the intention. That is how we are doing it. We're trying to make it happen in the Gambia here too. That is by, you know, helping the beneficiaries too. That is the receivers of the good here by, you know, connecting them with their families in, that's the diasporas, you know, within a matter of few seconds. So obviously, like, most of the people who are using this service are people in the diaspora. In the diaspora. But when it comes to Gambia, how sustainable do you think it will be? Because first of all, the internet access is a problem, and this is e-commerce that we are talking about, electronic commerce. So is that something that you are worried about? Yep, we are a little bit worried about it because here, I can say in Africa, we lack some internet facilities. So, but, you know, as Baluwo, we are 100%, we give our, that is, the buyers, that is the diasporas, we give them 100% guarantee that every transaction that they do will be well guaranteed. Yeah. Then how are you trying to penetrate the Gambian market here in the Gambia? Yeah, that is by satisfying the beneficiaries here, giving them the maximum delivery and other things that they need from Baluwo. So, what are the products and services that you have? Okay, Baluwo, at first, we started operating in 2017. We first started with top up, that is airline to airline top up. And after, we just move into food, that is food store, like the sale of this oil, rice, and bag of sugar. And now we are into cash power and construction. And as at now, we having 125 food stores in the Gambia and 75 construction store. We are doing cash power too and airtime top up. Yeah. And so how does the construction stores work? Okay, that's normally we are, the buyers, that is the diasporas, we have a website. They normally log into the website, you know, and see, and say, I know, they just click on the website and see if they like, they would love, if they want to buy a bag of cement to their family here, they will just log into the system and click the area, that is the locutorio, the area that we want to buy a cement for. Like, for example, if a buyer is in Europe, he wants to buy a bag of cement for his family in Tabokoto, we have a store in Tabokoto. So he will just log into our website, click on Tabokoto, that is the area, click on Tabokoto, the name of the store owner will appear directly to him. And he will just check on the price of the cement and everything, buy it directly. Okay, so when we talk about online shopping, like I said, this is not something that is very common in Africa, and it's not something that is very common in Gambia. And not just Africans, but even Gambians themselves are somewhat apprehensive when it comes to buying online, due to some other factors like fraud and, of course, delivery difficulties. Now, what is your institution doing? What is your company doing towards that? How secure is your website and everything? Okay, our Baluwo is trying to make the buyers and the beneficiaries here that, you know, to show them that, you know, to buy something online is something that is very secure, and we can just move into it when we want to. That is by giving ourselves self-confidence. You just log into the website and see, we provide them with 100% guarantee that, you know, any problem that is on it, we are going to face it. Yeah. And we also make sure that the beneficiaries here, we are trying to make them aware that, you know, not only sending of money, you know, that is that by going to the bureaus and other things, receiving money, go buy food and other things, you know, we say no to it. Because you will see many buyers, many diasporas will send money to their family. Like, for example, I'm in Europe, to send money to you to buy a bag, two bags of rice for my family. Probably, maybe you might buy one and keep the rest. I wouldn't know. But, you know, by logging into the website, Baluwo website, you can buy two bags of rice and communicate to your family. That is, they will receive. Once you bought a bag of rice, the beneficiary here will receive the SMS, and you, the buyer in abroad there will have a SMS, and the country manager rep in here will also have a message. Likewise, the store owner. So here, the four parties will both receive SMS. Like, for example, if the buyer just log into our website and buy a bag of rice, you know, send it to so, so guy in the Gambia here, like a family, that he will just put the number of the beneficiary there. So once he just bought, the beneficiary will receive a SMS in real time. And the country rep will also receive a SMS. Likewise, the store owner. So the SMS, but it will be three different SMSs. The SMS that the beneficiary will receive will be, you just go to the so, so store, location at the so, so area with the store owner name, with the telephone number. You go there, pick your bag of rice, onion or so. And the SMS that the store owner will receive will be, okay, this so, so beneficiary, like, this so, so beneficiary will come to your store to pick up a bag of rice, onion, and this the number. So all that the store owner needs from the beneficiary is, the beneficiary will go there with the ID, including his telephone, because the telephone number is there for reference, and the ID card too will be there for reference. So once it's there, you just tell, okay, the store owner, okay, I've just received a message from Baluwo that I'm supposed to come and pick up this so, so, so things. Okay, the store owner will just say, okay, fine, I also received a SMS from Baluwo, so, so, so. What is your name? The person will just tell you and look the ID, compare it with the SMS that he has, and compare the numbers too. So if they tallies, the goods will be delivered. So, okay, talking about delivery, I know right now you guys are not doing delivery, as in taking your goods and services to the doorsteps of the beneficiaries. And there is something in Gambia that perhaps you should be worried about when you're ready to be really digital, which is the lack of national addresses. Yeah. Is that something that you're worried about? Yeah, we are worried about it because here we don't have these postal addresses. So, but what we normally do is, it's on the agenda, it's on the pipeline that we will try to make delivery. That is, okay, how we are going to do our delivery is, we will just call, once the order has been done, the country rep here will call the beneficiary, try to trace where the beneficiary is staying. Like, for example, if the beneficiary is staying at Latrikunda, understand? So the beneficiary will just call, try to trace where exactly Latrikunda, the country rep will call the beneficiary and try to trace where exactly the beneficiary is staying at Latrikunda. So if he knows, the country manager knows, so he will call the taxi driver, that is Baluwo taxi driver. The taxi driver will just go to the store, pick up the good, drive directly to the beneficiary's house. So, okay, right now I would like to think that this market is like an oligopolistic market. There are not too many players in the industry right now. Yeah. But the way it is going, it looks like we're gonna have a lot later on. So how are you gonna keep up with the competition when it comes? No, for us, we are not scared because we are 100% guaranteed. We give 100% guarantee to our buyers. So we, you know, for us to grow more, we will love to have challenges from other areas. Yeah. Okay. In any business that you are doing, if you don't have a taste of it, you would not know whether the business is progressing or not. So for we Baluwo, we love to invite so many investors, like companies like same as Baluwo, yeah, for them to compete with us. Because we know that our service is 100% reliable, fast and quick. Okay, so what are the other constraints associated with this online business thing? Yeah, that is, for Baluwo, I mean, we just trying to make the buyers not to send a money always. We are not going to tell them that let them not send money to their families. Fine, they can send money for their personal issues. But in order to make life easy for them, when it comes in terms of food, construction and other things, what we just tell them that, you know, we will just want to help them is for them to just log into Baluwo website or any other website, you know, do the transaction in a fast way. Okay, so but aren't you worried about the sustainability aspect of this business? No. So you think this is sustainable? It's sustainable. Okay. Now, I know that you are not the owner of this business, yeah, but you are the country rep. That is, you are the one overseeing everything, the business, yeah, in the Gambia. Yeah. And as a youth, how significant is it for young people to venture into business? The first thing that I will tell my fellow youths that in anything that you are doing, you have to stay focused and be loyal. Yeah. In anything that you are doing, if you are loyal to it, come on, whatever you need, you will get. Yeah. So I will just, anyway, the mentality that I'm having is, you know, I'm just trying to abstain myself from not going to Europe illegally. That is, you know, by anything that, you know, the Europeans are doing, we the Africans too, we can do it. That is, if we are focused. If we are focused, we can do whatever they are doing because we have the talent and everything. Yeah, we are also business-minded. Though the owner of this Baluwo is a white from the first world. Yeah, but he have the belief and trust in me that, you know, look, my man, if we invest into this kind of business in the Gambia, I know we can get something in it and we can do it. You know, he has given me the courage and everything. So I just stood by to his advice. He's my mentor. So I just say, yeah, why not? If Yoro can do this, why not Pateh? Yeah, if Yoro is in Europe, he can do this kind of business. Why not someone in the Africa? I can do the same thing. Yeah, so what I would like to tell my youths that, the fellow youths that is, let us keep the hard work and focused on everything that we are doing. So, how do you see the business environment in the Gambia? Yeah, the business environment as of now is challenging because we are having, you know, a lot of competitors, though I can say we are the first to start this kind of business in the Gambia. But right now we are having challenges. Like what? Yeah, we having other competitors, like the APS, Carrelo, and the others. But you guys are not worried about the competition? No, we are not worried about it because we know that, you know, for our customers and the buyer, we secure them 100%. Yeah, we've given them the guarantee. Yeah. Yeah, but how do you see business in Gambia in general? Yeah, the business in Gambia, you know, I can say it's growing up now, not like before. Before it was dormant, but now the Gambians, you know, are aware of business. You know, they know their capability and what they can do. So the business now in Gambia market is growing every day and hopes to increase more. Okay, so I'm a little bit curious because this business, to me, I like to think is a C2C and, like, consumer to consumer. Consumer to consumer. And then Baluwo is just there as the platform. Yeah. Now, how do you get the C2C together, especially when it comes to the shopkeeper's side? Because I'm very curious. Okay, Baluwo is just there as an intermediary. Yeah. From the buyer to the beneficiary, we serve as the intermediary. Yeah. But to the store owners, how do you get to them? Okay. And how do they benefit from this service? Yeah, the store owners, okay, they benefit a lot. They benefit more than the, I can say, Baluwo itself, because we give them customers. The Baluwo are giving them customers. We give them customers because the customers in abroad does not know about the stores in Gambia. Maybe some of them don't know about the stores. So we are partnering with stores. That is, you know, we tell them that, you know, we are Baluwo. We provide, you know, the diasporas with food, construction, and the others. So we would love them to cooperate with us. That is by doing business with us. That is, you know, Is it hard to convince them? Because like I said, most of these people are not really into the digital thing. Yeah, some of them, sometimes we do get difficulties. That is, you know, we do get, but some of them understand. Yeah, they understand. And now I can say 95% of our store owners are really enjoying the show. Okay. Yeah, they enjoying the show because the moment they get the SMS and the other things, they do the delivery, even without my interference. They do call the beneficiaries directly, and after giving them the beneficiaries their goods, they do go to our bureau, because we are partnered with Baiba, Easy Finance, you know, so they do go to the Easy Finance or Baiba to collect their money. So, how about getting banks involved in this, just so it's easy when it comes to Gambia itself? Because like I said in the beginning, it's the people in the diaspora using it. Yeah. But how about the people in the Gambia who want to use the service? Basically, how do they do the payment? No, honestly, for now, we are not concentrating on that. We're only dealing with the diasporas. Okay. Yeah. So, how are you working towards making sure that the app is being used within Gambians in the Gambia? That's a technical issue. Yeah, maybe later, you know, the Baluwo team will sit and discuss about that. But for now, it's not on our agenda. Do you think it's one of the technical issues that is holding the online business in Africa back? Yeah, because Africans, you know, we lack, you know, some this kind of internet facilities. Yeah. So, but technically, you know, we Africans, we are growing now. We are becoming more aware of this internet technology. Then again, you want to talk about the internet services in the country, because you realize that in Africa itself, the internet penetration is just 35%. Sure. So, how do you think that perhaps government could help to make sure that the digital business is, like, improved in the country? Okay, the only thing that the government can do, like, to my own opinion, what the government can do, that is by helping, you know, the youth and these internet facilities. That is by providing them with more institutions. Let the youths go there, you know, get access to the internet. Because the more youths get access to the internet, the more income will be coming to the country. Because nowadays, the whole world, I can say, internet is making the world go. Yeah, without internet, you know, come on, the world is, I can say, we will not go. So how do you think African countries can empower their economies in this digital state? That is by connecting to the West. We can connect to the West, helping us with the facilities, because we are not having the facilities. Why do we always have to connect to the West for everything? Yeah, because, come on, here, African leaders, I can say African leaders. I think it takes a little innovation from Africans themselves. Yeah, we can do it. That is, if we give ourselves the courage, the motivation that we can do it. Yeah, we the Africans can do it. Why not? No one is born, you know, being an illiterate. We do practice from day one. So we the Africans, we can also do it. That is, if we encourage ourselves. Yeah. All right. So what do you have to say to the shopkeepers out there who are still reluctant to join this service? Okay. What I would love to tell them is that, you know, let them just try to contact Baluwo, because Baluwo is giving them customers that they are not even aware of it. Yeah. So I would love them to contact maybe few of our store owners. They can explain them something about Baluwo. And if they hesitate, they can just call on the country rep. Okay. Yeah. But since Baluwo is just an intermediary, like, how do you make business out of this? It has always been a curiosity for the people involved in electronic commerce, because you guys are just the platform, and then you bring the customers and the businesses together. Yeah, we do get something because obviously the buyers, that is those in the diasporas, they pay a commission. Like, if you go to the Western Union Bureau to send money, yeah, you have to pay a commission. Yeah. So the commission that we are charging them is far more less than what the Western Union or the other people will charge. Yeah. Okay, so basically this is a business that is saying you don't have to always send physical cash. That our motto is also keep a pace with the digital world. Yeah, Baluwo, our motto is better than sending money. Okay. Yeah. You guys are gonna have problem with Gambian families because they like when people send money. But okay, we are now gonna go with our first commercial break. We trying to make the families in abroad and here, for them not to have conflict. Okay. Yeah, because we all know that money is a problem. All right. Yeah, and not everybody is loyal to money. Okay. Yeah. So, that's very interesting. But before we take our commercial break, we went out there to talk to the shopkeepers who are actually participating in the Baluwo business. And of course, some of the beneficiaries who also use the service of Baluwo. And this is what they got to say. And when we come back, we will go into the local languages so you can explain your products and services and what you offer in general to the people. We'll be right back. Coming up on Kerr Fatou. Saayiŋ bitikitiyolu, itolu ka participate ɲiŋ programme kono ɲaadii le? Kaatu ŋa a loŋ ne ko, Angalee ka a fo miŋ ko electronic commerce, a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a siyaata le jaŋ Africa. Kaatu moolu buka laa ɲoo la. I si a fo ko niŋ nte ŋa ɲiŋ ke internet to, muŋ na kodoo m be a soto la le baŋ? So wo siifaa, ali ka shopkeepers olu convince ɲaadii le puru i ye duŋ ɲiŋ business o kono? Okay, aniŋ itolu ka muŋ ne soto jee fanaŋ? Okay, shopkeeper ɲiŋ, n ka miŋ fo itolu ye wo le mu, because, komi ntolu bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ, Gambia business o ɲiŋ be ɲaamiŋ, bitiki jamaa le bi jee i maŋ taa school. Nte too mu Aliou Jallow le ti, m be Brikama jaŋ ne, Brikama Gunjur Junction o kaŋ, shop number 7. Baluwo de, alhamdulillah, ŋa kayira baa soto a kuwo ɲiŋ to, kabiriŋ start, niŋ n ye business o start, n nene maŋ feŋ soto meŋ ye a loŋ ko, komi meŋ ye a loŋ ko a ye disappointment o soto a kuwo ɲiŋ kono. Because i ka maanoo sambu le, a day sometimes n ka 25 people receive le or 20 people. Mennu ye a loŋ ko i ka business o ke m bulu. I ka maanoo saŋ ne, jaboolu saŋ, tuloolu saŋ, anything, i ye a loŋ. Feŋ jamaa le bi jee i ka a saŋ m bulu le. So Baluwo nak mooy best now. Baluwo, alhamdulillah. Ŋa kayira baa je a kuwo kono nak. Aduŋ i bi daa kaŋ ɲaamiŋ fanaŋ, i bi daa kaŋ kuu le daal. Ŋa Ala tentu i la karoo la baa baake le nak. Baluwo, Alamaa Ala ye meŋ dii ɲaato. Alamaa Ala ye meŋ dii ɲaato fanaŋ, a bula i nooma wo ɲaa fanaŋ. Because business o meŋ ye a loŋ ko even Europe ɲiŋ i bi jee i si business o ke noo i dammoolu teema. Wo mu kayira baa le ti daal, alhamdulillah. Wo le m be m baadiŋ business laa jamaalu fanaŋ kumandi la meŋ ye a loŋ ko i si naa i niŋ Baluwo partner ke, komi i ye dookuwo ɲiŋ ke, because ɲoo maakoyoo lem. Daal i ka a soto jaŋ ne, i fanaŋ ye a soto jaŋ. So a be wo le ɲaa komi Gambia kono jaŋ, Baluwo daal ɲoŋ te i la daal. Niŋ i ye a je n ka Baluwo la service o use, service o ɲiŋ a tariyaata le, bataa ti jee, tardeemaŋ ti jee. Well, m be suwo kono le, then a ye n call, ko ŋa message soto, n naata a fo n ye ko i bi daa shop number 7 Brikama Johnson baato. So n naata jee, ŋa bagaasoo tara laariŋ ɲaato. So bagaasoo ɲiŋ wo le ɲiŋ, n kontaanita Baluwo la baake le, Alamaa company ɲiŋ taa la ɲaato. Yeah, a beteyaata le, a tariyaata. Alhamdulillahi rabbil alamin, m be duwaa la Baluwo, Alamaa a taa la ɲaato. Yeah. M be miŋ fo la moolu ye, wo loŋ ko Baluwo, m bee ŋa ɲaatiliŋ Baluwo la. A tariyaata le, a daakaa warata, anduŋ i si i la bagaasoo soto tariyaa ke. Hani i lafita fanaŋ, i si i la wala niŋ fo i la suwo kono, i la bagaasoo muta i ye a receive, i te tardeemaŋ soto, i te bataa soto. So, ali ŋa Baluwo le. My name is Usman Ba. Oh, I need this service because they make the survival easy for everybody. And Baluwo is something like, it's better than sending money. It's very easy. You can have your good easily without having disturbing. And it is easy for everybody. I advise any other person to come to Baluwo and make business with Baluwo. I think it's the best transfer ever I have ever seen. Someone buy it from outside, I get my code in my phone. The same, I will meet the same code at the shop, and I will issue my code. The same time, he also will confirm it. When he confirm it, he will give my goods to me, and that is the most important thing. And I think it's easy like that. I'm very happy about Baluwo, and I wish this to be worldwide, not even in Gambia. I think it's the best service in the whole world I have ever seen, because it's very easy for me. I don't carry money. I pick my goods and I go my way. Waaw, man dama tudd Issa, Issa la tur bi. Yàlla dafa ma yónnee xaalis client yëpp, man dama am client yëpp. Dafa ma indi ay client, ay 50 client xaw ma. Dafa ma indi ay client bu bari sax. Moom jàmbaar la, li muy def yëpp kontaan na bu baax sax. Liggéey bi dafa baax, li liggéey yëpp li muy def boobu baax na trop. Boobu li muy def yëpp dafa dimbali nit. Liggéeyam yëpp dafa baax, incha Allah, liggéeyam yëpp dafa baax. Maa ngi kontaan sax bu baax, wallahi. Baluwo, n seewoota puru ka Baluwo use. Sa, because feŋ loŋ miŋ ye a loŋ ko daahaa dammaa le bi jee. A hendaandi le. Sa, because ŋa bo ŋa fenkoo ye koleyaa soto nuŋ to. I ka n call le, ŋa taa kodoo receive, m be taa receive la Serekunda, Kanifing, daa wo daa, puru ka n na family la baluwolu saŋ, miŋ be ko maanoolu ti aniŋ kuudoolu, a kam daal. Bari saayiŋ saayiŋ teŋ, m buka taa kodoo kamma daa wo daa. Just i ka n text rek, i ye a fo n ye ko feŋ kaari kaari be i bulu jee. Ŋa naa birikoo to, ŋa i cika, ŋa i samba, very simply, bataa te n ye jee, kuudoo te n ye jee. Kamdal. Anduŋ a ka tariyaa lafaa ɲaamiŋ, n ka a soto wo le ɲaama, kamdal. Anduŋ compare to before, n ka feŋ minnu daa Baluwo, wolu le daa sooneyaata than ka taa miŋ saŋ directly, kamdal. So wo faŋo dammaa ye n sawarindi Baluwo ɲiŋ na kuwo to le, kamdal. So, like, because niŋ i ye a jiibee, like, Gambia, ntolu mostly, n na baluwo ka bo banta le. Majority bee, n na baluwo ka bo banta le. So saayiŋ, niŋ baluwo bo la banta, i kamdal, i ye company soto baluwo banta miŋ ye a loŋ ko a ka everything bee dii i la jaŋ ready made. Instead of sending money, i ka tax ɲiŋ miŋ joo, i ye a loŋ i te wo faŋo joo la jee saayiŋ. Saayiŋ niŋ kodoo, niŋ i ye 50 le kii naŋ Europe, m be wo le soto la directly, instead of puru ka n deduct payment o ɲiŋ na jee. So wo dammaa ye nte sawarindi le, i kamdal, puru ka Baluwo ɲiŋ use. Min miɗo wiyee Alpha Bah, miɗo use Baluwo, yeah, as a corporation, 'cause na waɗi interest e an. 'Cause why? Min mi heɓaali difficulty hay fus e Baluwo. Because Baluwo, gila mi fuɗɗi waɗde cooperate e maɓɓe, alhamdulillah. There is no difficulties. 'Cause customers ɓe wonɓe arde ɓen kadi, it's like, now it's not just about money. Ɓeydi kadi friendship, yeah, relationship hakkunde an min e customer ji ɗin. Yeah, te business on kadi hakkunde amen is going. It's normal, not waɗa on slow. Te kadi, alhamdulillah, bagage ji ɗin no yewde. Te kadi hettugol fii innugol hetta e mbuuɗi an ɗin, it's not like something that is difficult. Min haa jooni miɗo wiya shopkeeper ɓe ɓe waawi usude. But most of the people ɓe hoolotaako non. But this is real. Baluwo alaa tappale hay fus. Te min miɗo heɓude interest. Te I think that kala kadi any person kadi waɗɗo need e mum, si use e mum, then o heɓa interest. Yeah. Baluwo, it's like, si min si mi heɓi order, ɓe addana lan through message. So si mi yii message o, mi anndi ko how many goods on ɗi waɗi need. Then mi ɓooyataa kadi mi waɗa receive call from Lamin. So waɗi lan call, then mi lanndoto mo still, yes. Oo ɗoo dal mi yii oo message ɗoo. So message on, it's about ɓe haali maybe ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo oo ɗoo soodi. So a yiyay o jonna lan number on tigi on, that person, mi calla mo. So si mi callii mo, then o arana bagage on. So arani bagage on, then mi waɗa deliver bagage on, then mbuuɗi an ɗin mi hetta ko bank. Miɗo wiya Baluwo, thank you so much. 'Cause why? Baluwo, mi heɓi interest moƴƴa. It's not just about money, but relationship also. With Lamin, with the customers, ɓeydani lan bus, not even Sukutarian, but woɓɓe no iwa Kotu, woɓɓe no iwa, how to call it, no iwa Tanje, Bursubi, all around, ɓe ara, ɓe sooda, ɓe yaha. Even woɓɓe ɓen sako mi waɗa ɓe facility fii transport. There's no problem with that. So I'm saying that thank you so much, Baluwo. I'm very happy about the cooperation. Musa Ngom jaaraama, séeréer bu ndaw jaaraama. Musa. Waaw, Thierno. Lan la? Sam papa. Dee na. Déedéet, déedéet. Daf ma yónni woon ma jouer ko billet bi. Waaw. Yàlla def mu gagné jackpot. 100,000 dalasi la gagné. La ilaha illallah. Te yow xam nga ne sama papa dafa amee cardiaque. Yow da ngaa dof. Yow xam nga luy 100,000 dalasi? Xam naa ko kay. Man daal lu ñu bëggoon nga dimbali ñu ci. Demal. Na nga def? Damaa toog rek sama xel mi ne ci yow. Xam nga bërki démb li dal si benn waay fee. Waaw. Ma romb ko rek. Waaw. Bërki démb. Waaw. Muy yuuxu. Yuuxu di tëb. Ma ni kii lu ko dal? Ñu ni ma daal, ci loto Gaming Gambie bi la laal. Jar na ko. Laal na ci lu diis. Waaw. Xam nga dafa am quarté, am quinté, am tiercé. Waaw, maanaam nag, tey jii. Waaw. Quinté bi la. Te jackpot bee passé, xaalis. Quinté mooy lan? Quinté maanaam mooy juróomi fas yi. Waaw, beneen bi? Am na quarté. Mooy ñeenti fas yi. Ak tiercé. Tey nag xaalis bi daa gën a yokk. Lu tax? Ndax jackpot bële dañ kaa tegaat ci bii. Maanaam juróomi fas yi boo ko jàppee ci ordre, mooy risque nga. Désordre bi sax day fay. Ah, bu ma ko jàppoon. Yooyu moom noonu la demee, da ngay dem rek jouer. Am na lu ma yaakaar. Man gis naa seen kii yi, kiosque yu ndaw yi ci biir dëkk bi. Mais daal dama ne lii moom amul xaalis, da nga ciy def sa xaalis te doo am. Jël wecce rek sànni ko fa xool, jëmbat la. La ilaha illallah. Yow li nga wax ni tey ji bu Yàlla dogaloon ma gañe ko, lu mu gàtt, gàtt, gàtt. Fi mu toll nii boo gañe woon 100,000 dalasi. Waaw. Nu may def? Waaw, nooy def? Xam nga yow sama xarit nga. Waaw. Damay fexe nga rey say noon. Ci nan? Lu mu gàtt gàtt 50,000 dalasi. Waay! Thierno! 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 Woowal ambulance. Lan la? Lu xew nii? Sa baay Gueye dee na. Sama papa Gueye lu ko rey? 50,000 da laa ne ko boo ma gañaloon si li ma la yónni dama ko koy jox. Mu daanu nii sama kaw. Man waxuma ko mu waxee woon la ko noonu. Yow la ko waroon informer ndax yow yaa ko gañe. Yaa gañe jackpot. Dreaming of owning a property in a prime location with great proximity and fantastic neighborhood? EJ Investments Sanyang Seaview Estate is the best choice you have been waiting for. Our Sanyang Seaview Estate is approximately 15 minutes drive away from the busy hub of Brusubi Roundabout and into the heart of nature, where you can have a peaceful and relaxed lifestyle with your family. You can buy a finished four-bedroom story with 5-year flexible payment plan or a service plot with 2-year payment plan option. With over 300 homes, you will enjoy big tar roads with covered drainage, modern electrification with solar street lights, gated entrance with security post, and a breath-catching experience of our beautiful sea view and lake view. You can own a home today at our Sanyang Seaview Estate. Call us today on 446 4838 or 325 9220. Visit our website on ejinvestments.net. EJ Investments, first in property. Fey lempo warugal la ci képp koo xam ne doomi réew mi nga ak ñu fi dëkk. Bu fekkee ne ci at mi sa koom-koom weesu na 24,000 dalasi, mbete weer bu nekk dinga am lu tollu ci 2,000 dalasi. Lempo, ci la nguur gi di sukkandiku ngir liggéey yokkute réew mi. GRA mooy banxaas bu nguuri Gambia sas ngir mu feyeku lépp luy lempo ci biir réew mi. Ba tax na GRA di yëgal feykati lempo yi ne warugar la pour ñu fey lu ñu naan withholding tax on contract payment, maanaam bépp contract bu waay joxe te ci biir réew mi la ñu toog, kon xaalisi contract bi ngeen nangotoo war nga cee wàññi ci xayma 100 bu nekk 10. Bu fekkee ne contractor bi dëkkut ci biir réew mi, bu boobaa di nga war a wàññi 100 bu nekk 15. Lii mooy lempo bu ñu naan withholding tax on contract payment. Lii mooy lempo bi nga xam ne yow mi joxe contract warugal la nga wëlbatiku dem feyi ko ci maakaani GRA tax office bu la gën a jege, mbete ci bank yi GRA jagleel pour fey lempo. War ngaa jéebal lempo bi ci diiri 15 fan gannaaw bi nga wàññee ci xaalisi contract bi. Amul benn contractor bu ñu teggil feyi lempo bi, xanaa mu fekk ne nguuri Gambia ñoo ko jéggale, boole ci project yi nga xam ne mbootaay ndimbali ñoo koy dépense. GRA di feyeku lempo ngir yokkute réew mi. Every young Gambian dream of a university degree. He wants a good paying job after graduation, a pretty wife, and ultimately own a dream home. What if I can't afford my desired dream home? And that is why you need to visit Universal Properties. We specialize in customer satisfaction. We listen to every of our clients' needs when we sold the properties to our clients. Before you know it, you hear the client saying, "I like this house. This is the room that cuts my heart." And most of the time, they cling to the door, never to let go. Most clients want to close the deal right there. And that is why we always have their contracts in the trunk of our cars. We work at our clients' pace. No haggle, no hassle. We're waiting for you at our office in Kairaba Avenue here in the Gambia. Have you run out of cash power? Do you want to transfer funds to your family? Or do you want salary advance without coming to the bank? Your banking services have just been brought to you on your mobile phone. Download and install from your App Store or Google Play Trust Bank's mobile app. Simply search for TBL mobile app and follow the instructions. You can access the following services: funds transfer, cash power purchase, forex rates enquiries, mobile airtime top-up, mini statement, balance enquiry. TBL app is the only app that allows you to take salary advance and many more. You can also interact with your customers using our USSD code by dialing *533#. At Trust Bank, we bring innovation that is useful to you, our valued customer. With our mobile app and USSD, banking is at your fingertips. Trust Bank Limited, proudly Gambian. Make a difference and text CAR CAR to 900 to win a car with Gamcel. Gamcel and Rotary Club of Brusubi brings you a chance to win a brand new SUV Korando. The more you text, the more chances you win. Join Gamcel today for your chance to win a car, fridge freezers, televisions, smartphones, and lots of cash prizes. draws will be held live on GRTS TV. Proceeds will be used to help the humanitarian activities of the Rotary Club of Brusubi in the Gambia. Every SMS costs 10 dalasi. Your SMS could save someone's life. Join us and text CAR CAR to 900 today. A brand new SUV Korando awaits you. Rotary, making a difference. Gamcel, yaay borom. Welcome back after that short interview that we did on the streets to talk with the people, of course, who use Baluwo services. And like I said earlier on, we are here today with Lamin Jaiteh, who is the country rep of the company. And I think now it's important for us to get into the local languages, Lamin, so you can explain to the people what you do, what you offer. Ok, m be miŋ fo la m baadiŋ Mandinkoolu ye, wo le mu Baluwo mu company le ti miŋ ye a loŋ ko i ye dahandiroo samba naŋ ntolu Africanoolu ye, like, especially the Gambians. I ye dahandiroo samba n na, that is, niŋ ntolu minnu ye a loŋ ko n na family be banta la, n na friendsolu, m baariŋ musoolu, m baariŋ kewolu, you understand ne. Ŋa dahandiroo ke le, komi miŋ ye a ke, miŋ ye a tinna, niŋ miŋ lafita ka kodoo kii naŋ i la family ye jaŋ puru ka taa ka maanoo saŋ, ka sukuroo saŋ, jaboolu aniŋ simentoolu. So, Baluwo naata a yitandi komi ko ntolu, n ko we say no to it, ntolu ko hani. Niŋ i lafita maanoo saŋ na i la moo ye, i si tara noo tubaabuduu, i ye maanoo saŋ i la moo ye, a ye maanoo ɲiŋ, a maani maa faŋo. Meeroolu be kamfaa la ali fee le de. No, meeroolu te kamfaa la because n lafita dahandiroo ke la meeroolu fanaŋ ye. I nene maŋ taa la ka taa Western Union bureau to ka raŋ jee ka kodoo ɲiŋ taa, i naa bo jee, struggle, i taa marché woto koteke maanoo ɲiŋ taa, that will be two transactions. So Baluwo ye dahandiroo ke le ka a yitandi i la family diŋolu minnu aniŋ n na brothers minnu be tubaabuduu, i si log in noo Baluwo la website wo to, i ye maanoo saŋ i la family ye, Baluwo, i la moolu minnu be jaŋ, i si taa noo Baluwo la bitikoo to directly instead of going to, janniŋ a tara i be taa la Western Union bureau ka kodoo taa ka taa marché to koteke ka maanoo saŋ. I si taa noo Baluwo la bitikoo to miŋ sutuyaata i la directly ka taa ka i la maanoo taa jee. Saayiŋ ŋa a loŋ ne ko ali la focus mu miŋ ti, wo le mu moolu miŋ ye a loŋ ko i be banta la bankoo la. Banta la bankoo kaŋ. Moolu ka a fo miŋ ye diaspora. Diaspora. But niŋ a tara Gambia kono, app-o ɲiŋ ka use noo le Gambia kono baŋ, because ŋa a loŋ ne ko payment service olu maŋ tara jee. M be muŋ ne use la niŋ n lafita ka Baluwo la apps olu use? Ok, Baluwo la a fenkoo ɲiŋ, a si use noo Africa jaŋ, but saayiŋ saayiŋ teŋ, m maŋ tara concentrate kaŋ wo kaŋ teŋ. But m be lafi la ka a ke ɲaato. But saayiŋ saayiŋ teŋ, n niŋ minnu la kuwolu be ɲoo kaŋ, wo le mu minnu be banta la bankoo kaŋ. Haa, puru ka deemandiroo ke, miŋ ye a tinna la i kana bataa. You understand? Soboo fanaŋ kana duŋ i niŋ i la families olu teema, i niŋ i la friends olu teema. As we all know, komi ntolu bee ye a loŋ ne, moo doo ka tara taama dulaa le, i ka kodoo kii naŋ i la moo doo ye, i la wululaa or i la baariŋ kee, i la friend, a ka problemoo naati fo a ka soboo dundi family ɲiŋ to. Komi like, niŋ nte kotoomaa be tubaabuduu, a ye kodoo kii n ɲe naŋ puru ŋa maani boto saba saŋ family ye. N si fula saŋ noo, ŋa a dii family la, n ko n kotoomaa ko ŋa ɲiŋ dii ali la. You understand? A ye a tara ate maŋ a loŋ. N si a fo ate ye ko, komi ko, ok, ŋa maani boto saba le saŋ ŋa suwo kono. Because a tara lannayaa ɲiŋ be jee le. You understand? So, but ntolu ŋa Baluwo ye miŋ ke, ko loŋ ka dahandiroo ɲiŋ ka a ke jee, i si tara noo jee, i ye maani boto saba saŋ, i la family ye a kumandi ko a ye taa ɲiŋ bitiki kaari, miŋ sutiyaata i la, a ye taa, a ye a la maani boto saboo taa jee. Saayiŋ bitikitiyolu, itolu ka participate ɲiŋ programme o kono ɲaadii le? Kaatu ŋa a loŋ ne ko, Angalee ka a fo miŋ ye ko electronic commerce, a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a siyaata le jaŋ Africa. Kaatu moolu buka laa ɲoo la. I si a fo ko niŋ nte ŋa ɲiŋ ke internet to, muŋ na n na kodoo m be a soto la le baŋ. So wo siifaa, ali ka shopkeepers olu convince ɲaadii le puru i ye duŋ ɲiŋ business o kono? Aniŋ itolu ka muŋ ne soto jee fanaŋ? Ok, shopkeeper ɲiŋ ke miŋ fo itolu ye wo le mu, because komi ntolu bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ, Gambia business o ɲiŋ be ɲaamiŋ, bitiki jamaa le bi jee i maŋ taa school. I maŋ taa school, i maŋ karaŋ noo. So, bari n ka miŋ tandi i la wo le mu ko, niŋ i la baga, i niŋ ntolu be partner kaŋ, ntolu Baluwolu, you understand ne. Niŋ ŋa sandiroo ke, moolu miŋ be jee, niŋ i ye sandiroo ke i la bitikoo ɲiŋ to, i be SMS o soto la le, you understand ne. Niŋ ye a tara itolu maŋ taa school, company ɲiŋ ye moolu diaspora nkoolu ye sandiroo ke daamiŋ, miŋ keta Baluwo ti, wolu ye moo soto bankoo kaŋ jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye sandiroo ke, wo maarii be bitikitiyo ɲiŋ kumandi la, bitikitiyo miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa karaŋ moo, a be a fo la a ye, ok, ɲiŋ bitikiti kaari, ok, ɲiŋ bagage nangam niŋ nangam santa i la bitikoo to le. Ɲiŋ moo kaari niŋ ɲiŋ moo kaari bi naa la ɲiŋ dulaa kaari le, a ye too ɲiŋ dii a la, a ye a la telephone number ɲiŋ dii a la, baawo bitikitiyo ɲiŋ ate maŋ taa school. You understand ne? So, bitikitiyo ɲiŋ be wo taa la, a be a la number taa la, niŋ a futata a ka a je ko, ok, ɲiŋ bi jee. So, for the first time, ka miŋ ke country manager ɲiŋ bi jee, a ka taa bitikitiyo ɲiŋ to le, you understand, a ye loo jee, a ye beneficiary ɲiŋ kumandi, a ye introduce, a ye tandi ɲoo la komiŋ ko ɲiŋ, ok, n na Baluwo la client loŋ, a ɲanta ka naa jaŋ puru ka maanoo ɲiŋ taa, next time niŋ a naata kotenke, puru i si a suutee moolu kono. I understand? Niŋ a ko i ko a ɲanta ka ɲiŋ feŋ kaari, ɲiŋ feŋ kaarita, ite be country manager ɲiŋ na call la, wo ye a fo i ye ka confirm. Ok, ɲiŋ a ɲanta ka ɲiŋ ne, ɲiŋ ne taa jee. So, nafaa fulanjaŋo miŋ fanaŋ bi jee, wo loŋ store owner, miŋ keta bitik tiyolu ti, i be kiliyaanolu soto kaŋ ne tooɲaa tooɲaa. Bari moo minnu be bantala bankoo la, wo doolu, comme i bitikoo miŋ be jee, i maŋ a loŋ. Doolu taamata le, a tara bitikoolu ɲiŋ maŋ tara jee le kaŋ. So, ntolu ka wo kiliyaanolu samba naŋ ka a dii itolu la. Comme ka naa i la bitikoo to, hani kabiriŋ Baluwo kamuta, Baluwo ka naa i la bitikoo to le, ka sandiroo ke jee, miŋ niŋ itolu fansuŋ kiliyaanolu maŋ kiliŋ. So, wo nafaa fanaŋ bi jee le. So, ka muta le ko kiliyaanolu, ali ka wolu le naati? N ka wolu le naati itolu ye, haa. N ka kiliyaanolu naati itolu ye, itolu ye n na bagaasoo deliver n na moolu ye. Oh, interesting. Comme ŋa a fo ɲaamiŋ, ɲiŋ online business, a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a siyaata Africa le. Bari a maŋ ke feŋ ti faŋo miŋ ye a loŋ ko a siyaata jaŋ ne na ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambia. Bari a ka muta le ko comme Angaleelu ka a fo ɲaamiŋ, emerging market. A be naa kaŋ ne, aniŋ competitors olu be siyaa kaŋ ne. So, what's special about Baluwo? Alitolu be muŋ ne naati la miŋ ye a loŋ ko ali la competitors olu te a naati la? Ntolu be miŋ samba la naŋ ka a yitandi foloo, foloo, foloo m be miŋ ke la, ɲiŋ n na competitors doolu te a ke noo, wo loŋ Baluwo 100% guarantee. Ntolu Baluwo ka a yitandi n na kiliyaanoolu la comme ko feŋ wo feŋ i be dunta to, niŋ koleyaa kuu wo koleyaa kuu be jee, Baluwo be tara a kooma le ka a blame o ɲiŋ taa. Aniŋ fulanjaŋo ɲiŋ fanaŋ, Baluwo feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, ok, company miŋ ye a loŋ, ntolu be lafi la, beneficiary be tara la, comme minnu ɲanta ka taa, n na baadiŋolu minnu be jaŋ, minnu ɲanta ka taa bitikoo to pour ka i la bagaasoolu taa. Baluwo be ɲaato la domandiŋ, Baluwo be dahandiroo ke la wolu fanaŋ ye pour ka i siŋolu faŋo dahandi pour ka taa bitikoo to, ka taama, ka taa ka maanoo ɲiŋ taa, wo i la domoroo ɲiŋ taa. So, m be a samba la i ye le fo i la suwo bundaa daa faŋo to ŋa a londi i ye jee, kam ko i la bagaasoo fele. Okay. So, saayiŋ, delivery ɲiŋ, pour ka bagaasolu samba wandiyaa moolu la bundaa to, i ko ko ali la bagaasolu fele. Bari niŋ ali lafita fanaŋ ka emerge, because ɲiŋ online business o miŋ ti, aniŋ fenkoo, aniŋ delivery ɲanta ka taa baake le. Haa. So, i ka a je le ko Gambia, addresses olu maŋ soto jaŋ. So, is that something miŋ ye a loŋ ko you people are looking forward to it? Haa, Gambia, comme m bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ, address o maŋ soto because comme m maŋ tara Western world, we are not in the first world, m maŋ tara jee. So, bari n si miŋ ke noo pour ka address o ɲiŋ trace, wo le mu, n na baadiŋolu minnu ye a loŋ ko ɲanta ka bagaasoo deliver itolu yaa jaŋ, i la telephone number be m bulu le. So, Baluwo la ka miŋ ke, i la country manager miŋ be jaŋ, wo le ka wo, comme n na baadiŋo ɲanta ka deliver miŋ yaa, m be wo le call la ŋa a yitandi a la comme ko, ok, ŋa i call telephone to, i be ɲaadi, ŋa kontoŋ doroŋ ko i be mintoo le, i ye a understand, i la ɲiŋ baadiŋ kaari, ɲiŋ baadiŋ kaari, miŋ be ɲiŋ tubaabuduu, ɲiŋ banku kaari, a too mu ɲiŋ moo kaari le ti. A ye sandiroo ke i ye le. Bari n ɲanta ka a samba naŋ fo i la suwo kono le. So, m be i daani ne pour haketu i ye i la koridaa daŋ, taa i ye taamanseeroo fo n ye a be daamiŋ. So, niŋ i ye a tara a ye jee fo ntolu ye. So, ntolu be i be a je la, ntolu ŋa taa n na store to, ka bagaasoo ɲiŋ ŋa a cika, ŋa a samba fo a la koridaa bundaa, a bataa ti jee. Okay. So, ŋa a loŋ ne ko i tenteŋ business o ti, but you hold a very key position because ite leŋ country rep ti. Miŋ ye a loŋ ko ite le ka kuwolu bee jiibee miŋ be ke kaŋ jaŋ as far as Baluwo is concerned. Sure. You are young, i mu fondinkeelu ti. I ye muŋ ne soto, i be muŋ fo la Gambia fondinkeelu ye, minnu ye a loŋ ko i lafita duŋ na business o kono? M be miŋ fo la ɲoŋ Gambia fondinkeelu ye, that is, business o feŋ ne miŋ ye a loŋ ko hakilituu feŋ baa loŋ. Feŋ ne miŋ ye a loŋ ko i ka duŋ a kono le, bii i ye kodi jamaa bondi jee, i ye loosi soto jee. Feŋ ne miŋ ye a loŋ i ka kodi jamaa bondi jee le, i ye profitoo soto jee, meŋ yillaa miŋ na. So, a ye feŋ ne ɲininkaa miŋ ye a loŋ ko a ye concentration, i ɲanta ka focus le, i ye hakiloo tu, i ye a sabatindi. I understand? Haa, aniŋ feŋ wo feŋ fanaŋ i be a to, business wo business i be a to, aniŋ lannayaa le ɲanta ka taa. I understand? Haa, so m be wo fo la n na baadiŋ fondinkeelu ye, comme ko tubaabuduu damaa maŋ ke dulaa daa miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo ka a make noo. Feŋ wo feŋ be tubaabuduu, a be Gambia jaŋ ne. Kodoo miŋ ka soto tubaabuduu, a si soto noo Gambia jaŋ. Yoro be tubaabuduu, a ka kodoo soto, paatoo be tubaabuduu jaŋ, niŋ a ye business o ke jaŋ, a si a soto noo. Doolu fanaŋ si a fo ko bari opportunities olu maŋ tara jee baake. Kaay nga wax ma, kaay nga wax ma looy naan. Sofi Milk, meewu Sofi laa taamu, Milk Sofi. Meewu Sofi laay naan. Sofi, meew la bu sell te neex. Baax na ci xaleel ak mag yépp. Am na calcium, iron, protéine ak vitamine yu bari. Sofi full cream powder milk la. Am na 20 gram, 200 gram ak 400 gram. Ku ko ñam dootu ko bàyyi. Kaay nga wax ma, kaay nga wax ma looy naan. Sofi Milk. Sofi, proudly Gambian. Meewu Better and stronger as the sole ground operator at the Banjul International Airport. With an expansion in travel services, customers are assured of GIA's capacity to cater for all their travel needs, provided by professional, experienced, and ever-smiling staff. GIA's Hajj package and services, by far the best in the country, give the customers the opportunity for a memorable Hajj experience. For a more efficient cargo services, GIA means business as it launches its new multi-million dollar ultra-modern cargo complex to revitalize and stimulate air transport. GIA, the pride of the Gambia. Doolu fanaŋ si a fo ko bari opportunitiesolu maŋ tara jee baake. Haa, opportunitiesolu tooɲaa tooɲaa wolu maŋ tara jee. Bari m bee ka a je le jaŋ komiŋ ko ɲiŋ fuloolu minnu ka naa naŋ. Doolu jamaa be jee, opportunity te jee, bari niŋ i naata doolu ka puspusoo le ke, doolu ka sukuroolu niŋ fenkoolu le taa i ye a ke siloo kaŋ, i ye a ke. A ka start le dalasi dalasi. I understand ne? So, i buka jutu. So, m be miŋ fo la m baadiŋ, n na Gambia fondinkee le yaa, komiŋ ko ntolu fanaŋ kana jutu. Ɲiŋ foreigner minnu ka naa naŋ jee, i ka ɲiŋ dalasi dalasi ka start miŋ na. I understand ne? M fanaŋ si a ke noo, ɲiŋ dalasi dalasi, 2 dalasi, 3 dalasi, n si a ke noo ŋa n na businessoo grow a ye taa. Niŋ dalasi, 2 dalasi loŋ, 2 dalasi, 3 dalasi, fo ŋa taa ŋa 100 soto. 100 a be grow la wo le ɲaama, businessoo ka taa ɲaameŋ, a be grow la wo le ɲaama. I understand? So businessoo ate maŋ jutoo need. A maŋ jutoo need. Bari i te a fo la i be businessoo ke la noo saayiŋ saayiŋ teŋ, i ye dalasi 100 bondi jee, i ye dalasi 1000 soto jee, or 10000 soto jee. No, feŋo bee ka start le gradually, domandiŋ, domandiŋ. So i ye Gambia la business environment je ɲaadii le? Yeah, Gambia la business environment a be ɲaamiŋ teŋ, a be so, komiŋ m bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ, a maŋ tara tariyaariŋ komiŋ ko banku doolu taa be ɲaamiŋ. Because Gambia na businessoo ɲiŋ a be slowriŋ, bari alhamdulillah, saayiŋ teŋ, na businessoo ɲiŋ moolu be kuniŋ kaŋ ne, Gambianoolu be kuniŋ kaŋ ne, m bee be a loŋ kaŋ businessoo nafaa a be ɲaamiŋ. So, marketoo ɲiŋ be ɲaamiŋ, that is marséo ɲiŋ be ɲaamiŋ, a bi taa kaŋ ne ɲaama, alhamdulillah, a be wuli kaŋ ne. So, Ala maa wo continuer la jee. Tooɲaa leŋ. Saayiŋ, a ka munta ko n na waatoo be baŋ kaŋ ne, n si i bula dammaa, i ye feŋ fo ali la moolu ye miŋ ye a loŋ ko i ka Baluwo use le. Yeah, m be miŋ fo la Baluwo clientolu ye, that is Baluwo la beneficiary le minnu bi jaŋ, komiŋ a ŋa continuer ka Baluwo ɲiŋ use. Baluwo company loŋ miŋ ye a loŋ ko, a ye dahaa samba naŋ Africanoolu ye. I ko saayiŋ saayiŋ teŋ Baluwo, n si a fo noo, ŋa a start Gambia le. But saayiŋ saayiŋ teŋ m be banku woorowula le to. Gambia, that is, Africa kono. M be Gambia le, m be Senegal, m be Mali, Guinea Bissau, Ghana, and Morocco. Yeah, m be wolu bee to le. So, Baluwo, komiŋ saayiŋ m be miŋ fo la, Baluwo be ɲaamiŋ teŋ, n si a fo, n dampaŋo be yele kaŋ ne saayiŋ saayiŋ teŋ. So, m be miŋ fo la n na clientolu ye, wo loŋ Baluwo ŋa continuer ka a use, nafaa jamaa be ɲaato le miŋ ye a loŋ ko, itolu maŋ i yillaa a ma, a be tara jee le, ɲaa be a je la. Abaraka baake, Lamin. That was Lamin Jaiteh, the country rep for online shopping service Baluwo. Well, this now brings us to the end of this edition of Kerr Fatou. Thank you very much for watching the program. Do join us next week for another episode. Thank you very much and bye for now.